Officer sa MBCCI. We have Sir Frank Carbon. Sir Frank, how are you? Good morning. Oo, I'm good, Art. Mayang paggamit sila. Salamat, Gid. Silingkot ti Ari, ho ang gobyerno pwede malanggali kon himuan nila, sir, sang nagkakaigo nga tikang bala. Like for example, in the case of Agriculture Secretary, it so happen getting presidente taman ang gauyat sina. Dasig kag pwede malanggali nga ipatuman nga may price cap sa presyo sang bugas, sir, no? Nga mo ni siyang ipatuman umpisa subong adlaw. Anyway, ini nga mando, anong epekto ini sinisir sa inyuhanay kag sa pangkabilugan? Art, masugod ko nga mga daw 2-3 weeks ago nagwa ang Executive Order 39. Since daw wala to daw detailed na explanation, okay, daw medyo wansab, no, ang tanan. Ito man, ko nakabakal ka mahal, ibigyan mo brato kung namirdiyan ka, labi na gidson concealer ka, no? Correct. May isa ka na sa bodega, pulo ng 1,000, 3,000, so dako ang problema. So at that time daw problematic na 5, no? So mayong man kay dago nga mga komentaryo local kag papers regarding sini. So daw nagmati man na naton kuan gobyerno, labi na yung presidente. So, I think 3 days ago, nag-announce siya, may isang announce siya, ang asli niya, temporaryo lang na measures. Kaya manog-ani naman kita ng September, October, no? So, in short, may local produce ang supply, magadamo-damo na. Tapos, siguro may importation ang government mission, sila, or sino man private sector na ginalaw nila, nga masulod pa gid. Meaning they're now trying to manage the supply side. Oo, nga at least bastante, no? Para na hindi maginagawa yung tao, tigamahal ko kung damo ang demand sa supply. So, sige nga, temporaryo lang eh. While ang presyo, hindi pa manaog sa 40, no? 45. Kaya singiti kabalomang kita, ang isa nga problema sa gobyerno, ang smuggler mo, kag-hoarding. Oo, sinya mo na natutukan mo na mo. That's why damo sa kunong nga bodega, labi na dito sa Manila, nga pinang-abrihan tanan, pinang-lantaw, kung bala, legal tong pag-import and everything. Siya temporaryo lang eh. Okay. Kag nakita Manila, nga daw kadamo sa retailer yan, nga matiktuhan. So may ready man sila to nga ayuda. Dahil may subsidy na sa retailer, so mapalista ka kung retailer ka, palista ka to sa DTI, kag DA, may aras na siguro, nga para may ayuda pa o magabaligya ka sa presyo nga 41-45 nga lumapirde ka. Pero hindi tanan nga bugas, 41 to 45 ba? Hindi. Correct. Hindi ba sinigasalang tanan nga pagkanto sa merkado. Ang tanan nga presyo 41, 45, duha lang ka klase. Hindi. Ang may special rice, ito ang ilabla, mga Dorato, mahamot, wala nga klase, Rosana, special, hindi na covered. Ang covered lang ang regular kag special meal, ang atom lang nga bugas nga may buka-buka doon and everything para atong hindi kasarang may bakal 50 kahon sa lumahamot pero naluyag magdaon sa mahamot kisa pag maputi. Di may ara man nga babakal ka po atong hindi kasarang di may ara man sa the government now gingamit yang iya nga power nga mag-provide para sa mga tao ni, which is good ha. So, kay may ang feeling na may haragit nga bugas nga 41-45. Kay dininis ni nila lang may buka-buka. 30%, 20%, 50% and everything. So, in short, kung makato ka sa merkado, may ara na 41, 45, may ara man 50, 55, hindi sa klase. So, hindi sila nga pagtanaw mo na, tanan na mo ng presyo. Correct. Hindi. Tala, hindi mo na. Tuluyag niya kasarang kaya sa 50 taon, kaya ka magkaon sa mahamot-hamot na, maputi na, and everything. May ara. But nano na nga bra na, isang asawa ko, pamangkos niya, kuha na, Rosana, kuno na. So, special siya na rice, siya mahamot. Dito sa amon sa uton, ng special kami na ito, manami, nga kuhan, galing ka ba na bahaan kami ito. Ubos ko kung umay na mo. So, amo na, ato yang
mga palista at mga retailers na matyan na nakabapal sila, pakita nilang resibo, sumligyan na sumutiwat. May ayuda, tigabay pa ang DTI kag dihi, magpalak-palak maniho, mata na kamuda, kag libot, hindi ka mo magulat nga sa minsan yung ang retailer makadto si Dio, may way na sila chimpo, ilan niya, 24 ya, pinsang nila niya, pangita kwarto mo, arating ilang stall na. Oo, kamuyang makadto, malibot sa merkado, kag maging sa ila, no? Oo. O upod mo ka mo sa ginyo sa presidente tao nga gapabinsan man. Okay. Pero sir, ini nga tikang, amo na galing nga bal ko nagligad, galing do katrasado, blakilawig na nga panawagan sang pumuluyo, nga daw dapat, bisan sa inyuhanay, naligad pa ni, nga nagapanawagan, nga dapat istriktuhon na ni kag, atong mga kumay nagahording, ginman, iaktuhan kag ipasakaan kaso? Amo na, nga medyo ba, inay ang giyo tada sa gobyerno sa nagsubang pangita sila na nga ara giman hindi may nakita sa Manila bro batian mo ay I'm sure may arif na di sa mga probinsya sa Mindanao Visayas no na lapit labit dalo man tanan Mindanao sus Diyos ko damo perto da nga anytime makapasunod ka bugas sa balo mo very poros ang aton tungod sa damo kita nga kuan mo isla bari tawag la poros sa England na padungka kada kuan Malo ka man siyang kimpo, sigarilyo, kumpit to. Gani man. No? Oo. Ibuwag bugas pa nga ang bugas, 3 kabisis yung ginakaon, bilog pa nga pamilya. No? Gani. So, so, in short, muna subong ang focus, ling siyang presidente. Focus kami anay sa hoarding, no? Kaya muna silang pamahal ng hoarder na ang smuggling na no? Silang ga-dictate, hindi na slow supply and demand ga-dictate niya. I-resulta ni ang manipulated nga price tungod sang hoarding kag smuggling, kasulod kita damo nga supply kag para ma-augment ang atong production, then buyan tag merkado, low supply and demand na. Kaya sige man naog mo lang na. Oo, basta tagalagi. Sa balo mo kita na tanan, no? Basta pagalagi na, o pagkalo mo man sa tubo. Galing din mo ng problema, subong kay ang mga farmers tang gina-expect nga makabawi kung tani, di ginagyan pa kita di isang baha sa aton sa Negros, ang epekto kadako man. Perte, amo na, sa lampaw-sampaw, no, problema ito. May smuggling na, may hoarding na, agyan ka pa ni Gureng, no? Pero, hindi mo na mabuhay ng mga kalamidad. By the way, kung nagligad siya na muno mo man pagsugilan nuntang, may plano ka mo ngayon kay Atty. Diaz, diri sa Bacolod, of course, ang City Ad, nga may istorya party sa possible nga pag tipon o kag pag-activate sang Price Monitoring Council na no may ara man development adto? Wala kay naunahan kita sa presidente, nag-order sa executive order na yun. Gani. Oo. Instead nga the local sa tani, nga mabutang sa tani, ordinance, no? So, ang ordinance na medyo daw price cap na. Ang presidente nag-issue national. Oo. Lakontang ang ang resultas ni. But ang feeling na mo daw mayo ay ni. Kaya sinya temporaryo mo lang ni. Which is true, September, kabalo kita, galing naman, no? Gabay pa nga atong galalingon tada sa South Dao, ay nagkalahapla ito sang tubig, sang buwan, no? Na pa-recover, ini nagwang init, gabay ka nagtindog tuliwat ang mga humay, ito kag ani na sa bulan, guro. Yes, sir. No? So, battery ka. Ang isa lang ni ka-problema kay today, may increase na naman sa petroleum products, base siling ko sa gunsunon niya naman ni sining nga Setyembre. Amo na ang pinakadako nga problema, kay why kita control sila, no? Oo, kay white kanila fuel to lang stabilization fund. Imported na ng imong fuel, kung anong na-dictatus ng yung baklan mo, sunod kagid. Wala man tama, harap pag man sa locally, may kartel mo na. Kaya istorya mo na sila mo. Gani. More of less ang control to da. Munang pinakadako nga problema. Kay once magsaka ang fuel, tanan siya upoda. Gani. Anyway, sundon tani kagbantayan, sir, sa iba na mas sektor, karon ma-check pa gani kami sa merkado, kung bala ang compliance subong sa mga retailers, nasunod na gin Manila. Anyway, Sir Frank, salamat gid sa time ginatag karon nga morning.
Alas 8:31 na. Action Hotline. Istorya bugas. Basta gani bugas, gamon ni siyang gina konsumo naton kada